Tini chwng Simna Assembly seat ni bisingo klaijak, Hejamara RD block ni bisingo klaijak Tokma Karik Higher Secondary High School ni rwngnogo chwng phailaijak. Chini logi tongo SDO RD, hwnkhe chini Hejamara School Inspectorate ni IS, tai oroni SMC committee, headmistress. Oro phaimani mul uddesho wngkha chwng oro o je kwtal kaisa building oro khainani nai tongo bwskango prai 6 koti takani. Koborokno o jagani je bini je demarcation, miya khai ba oro je 6 koti takani je building nai, o biyang twi khlai khe kaham wngnai, abono chwng twi nailaikha. Chini borok gwnang montri Biswaketu Debbarma bini chaitokmung bai joto chini Simna Bidhan Sabha Kendro o je Tiprasa amchaini joto SB High School, Higher Secondary School no kwtal khaiwi adunik modern je tabuk je building, o building omo hai khe no tang rwna bagwi no bo koyek din age Rajya Sarkar ni engineer cell, chief engineer, wngya khai ba DM, wngya khai ba education department ni je director, joint director ba aswk laimani yagulo no omo hai khe yapri romjagwi tongo. Karon rwng je society o rwng kwrwi, sikha kwrwi, a society kunu kuchuk saka se manya. Boni bagwino elakani joto oro jara tongnai rok, takhuk bukhuk rok, borok bo ekoi no bongni bwkha bo ekmot no, school no tabuk sudu school hamkhai no wngya, kintu bini building bo hamna nangnai, school bo naithokna nangnai. Karon chwng nai nai khe tabuk Vidya Jyoti, PM Shri, mane central government ni onek tabuk wngkha competition market choli tongo. Yango ekdige nai nai khe Johor Navodaya Vidyalaya chini oro no kwlaikha, chini Hejamara elaka o. Aboni loge loge sai thangkha khe chwng tabuk Ekolobbo. Ekolobbo chini oro yaphano hai phano chini elaka wng kwlaio Simna o, Notun Bazar ganani, Dongdari Hati ganani. Aro o chwng nukha, khub kaham khai tabuk tangjagwi tongo. Hwnkhe omo hai khe twrwk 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 tabuk Borkathal hostel tabuk tangjak tongo, tabuk Chandpur Girls Hostel swbaiwi kwtal khai tangjak bunai. Hwnkhe omo hai khe tamo hwnwi bono Radhanagar prai almost o swkango no dutala ni sat ripai ukha. Hwnkhe chwng asa khaio within 27, 28 ni bisingo no motamuti building pai chwng aro habri manai. Darkomora bo amtwi no. Hwnkhe nai nai mani twrwk twrwk chini hodani bising chini dopharokni bisingo no headmaster, headmistress wngwi nai nai mani result bo khub kaham choli tongo tabuk. Oro chwng khna phaikha chini madam songno malaikha 100% o jaga first division khoroksa manjak bwrwima masa, second division 13 jona. Hwnkhe omo hai khaiwi twrwk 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 jori kaka khai to chini bagwi kuno osubida kwrwi. Sai thangkha khe Tiprasani bisingo top 10 chwng ekdom khakla phulwi no sai mano. Ei Borkathal area ni Tipra Academy o private school top 10. Tripura rajyo ni emon kono school phano tak phano Tiprasa top 10 o kasai manya kho. Ekmatro chwng o Borkathal ni area o kaisa chwng narwgwi mankha. Mane twrwk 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 kasarinani bagwi chwng uansuk lai tongo. Abono chini lokho ebong chini minister ni lokho, ani ADC ni khoroksa oroni adongwi chini lokho bo abono. Kuno mote phano kuno oro o jaga jomi twi ba o ngono twi kuno osubida jeno tang thukta samung choli thangnai.